ס'איז געווען די מעשה דא אין ארץ ישראל, ס'איז געווען מוצאי ראש השנה, מוצאי ראש השנה תשע"ז. מוצאי ראש השנה תשע"ז, און דארף איך נישט מסביר זיין, די משפחות זענען געקומען, משפחות ירושלים קיין בני ברק, בני ברק קיין ירושלים, די מעשה איז געווען אין בני ברק אין רחוב כהנמן אין בני ברק, א הויפט גאס, שטיין מוצאי ראש השנה האלב צוויי ביינאכט נאכנישט אנגעקומען קיין, מען ווארט אויף א באס, שטיין אנשים נשים וטף מיט קליינע בעיביס, מען ווארט אויף א 402 זאל אנקומען קיין ירושלים, שטיין אנשים נשים וטף א גרויסע עולם, און די עולם איז אנגעצויגן, איך דארף נישט מסביר זיין מוצאי ראש השנה מען שטייט מיט קליינע בעיביס און ס'איז נישטא קיין באס, מען האט שוין געטראכט ווער ווייסט מען דארף נישט דא בלייבן ביינאכט און מען ווייסט נישט ווי, שוין. ביז מען שטייט און מען ווארט אנגעצויגענערהייט מריצת לחי. זעט מען פון דערווייטנס ס'קומט א באס, אלע זענען אנגעהויבן צו לויפן ותעל הרינה במחנה הנה קרבה ישועתנו לבוא, אה! אבער זיי דערנענטערן זיך זעען זיי אויבן אויפן שילד שטייט נישט 402 פון בני ברק ירושלים, די דארט שטייט נאר שטייט 318, דריי איינס אכט, דאס איז א באס וואס פירט קיין רחובות. קיצור חברה האבן עס נישט געקענט אויסהאלטן, אפאר אפאר עסקנים דארטן פון די חברה וואס זיי האבן געווארט, ס'האט געווארט א ריזן עולם, אפאר עסקנים האבן געגעבן א קלאפ, זיי זענען ארויפגעגאנגען צום דרייווער, אויב שוין האסטו רחמנות גיב א קוק וואס דא טוט זיך, גיב א קוק וואס דא טוט זיך, אנשים נשים וטף שטייען דא אינמיטן די גאס האלב צוויי ביינאכט, וועסט זיך קויפן א מצוה פאר יום כיפור, גיב א קוק, גיב א קוק וואס דא טוט זיך, מוצאי ראש השנה היינט. ער האט נישט געוואלט הערן וואס איך פארשטיי דיר נישט, איך פארשטיי אייך נישט, ער זאגט איך זעה נישט דא שטייט 380 זיך קיין רחובות, זיי האבן זיך געבעטן ביי אים גיב א קוק האב רחמנות, בקיצור עד שנכמרו רחמיו, האט רחמנות געהאט, ער האט געביטן דעם שילד פון 318, האט געשטעלט דארטן א שילד 402, אלעמען ארויפגענומען, אנגעפאקט א באס בישיבה בעמידה עד אפס מקום, און אנגעהויבן צו פארן קיין ירושלים. די נוסעים האבן זיך אזוי געפרייט, אזא גוטער דרייווער, מ'האט אים אנגעהויבן משבח צו זיין און מהלל צו זיין און מקלל צו זיין, מ'האט אים געבענטשט עולם הזה מיט עולם הבא גם יחדיו, מ'האט אים אנגעווינטשן א גמר חתימה טובה מיט א פסקה טובה, מיט אלע ברכות האמורות בתורה ושאינן אמורות בתורה. שוין. ווען ער איז אריינגעגאנגען אין ירושלים איז איינער פון די נוסעים צוגעגאנגען צו אים אזוי אויפן באס, און ער זאגט אים זאג נאר, אזוי אויפן באס, זאגט ער, אבער איך פארשטיי נישט, דו האסט נישט מורא געהאט עס צו מאכן? דער מפקח זעט עס נישט אין דעם GPS, זעט ער נישט וואס דו האסט געמאכט יעצט? דו האסט געביטן א שילד, ביסט זיך מסכן דיין פרנסה מיט אזא זאך, ביסט זיך מסכן דיין פרנסה. ער האט געזען, דער מפקח האט געזען ביי זיך אין אפיס אין GPS זעט ער וואס דו מאכסט דא. דעמאלטס האט זיך דער דרייווער געגעבן א צולאך, און ער האט אים געזאגט איך וועל דיר דערציילן וואס דא איז געווען. ער זאגט איך בין געזעצן דארטן אין צימער, אין די צימער פונעם מפקח און די מפקחים, און אלע האבן געזען דורך די טעכנאלאגיע, די כלים טעכנאלאגיע, האבן זיי געזען אז ביי דעם באס סטאנציע אין כהנמן, אין רחוב כהנמן, און זעהן אז דארטן שטייט א ריזן עולם און זענען אנגעצויגן, און אלע האבן געזאגט, מען האט אויסגערופן מען מוז דארטן פארן א אוטובוס, א באס מוז פארן דארטן, אבער קיינער האט נישט געוואלט פארן, פארוואס? ווייל די מנהג איז אז שטענדיג ווען עס קומט א באס איז אויף דעם דרייווער ווארפט מען ארויס דעם געשיסט מען ארויס דעם גאנצן רוגז מיט די גאנצע קצף אדער די גאנצע כעס וואס זיי ווארטן דא א לאנגע צייט אפילו אז ער איז נישט שולדיג, אבער אבער אויף אים ווארפט מען דאס ארויס דעם גאנצן כעס, האט קיינער נישט געוואלט פארן. ביז איך האב געזאגט פארן עולם חברה איך נעם עס, איך איך עס מסדר זיין. וואס האב איך געטון? כ'האב דאך אויך מורא מ'זאל נישט ווארפן אויף מיר די כעס, האב איך געשטעלט 318 סיגערע חובות. די כוונה איז געווען, די כוונה איז געווען אז איך גיי נישט טענה'זערן באלד אויף 402. כ'האב געשטעלט א 318, כ'האב געווארט ענק זאלן זיך בעטן ביי מיר, על איך מאכן די טובה, כ'על עס איבערדרייען פון 318 אויף 402 כאילו. און ממילא האב איך איבערגעדרייט די קללות אויף ברכות עד בלי די, אנשטאט ווען ס'שטייט דא א 402 וואלט ער דאך געקריגן לא עלינו קללות, האב איך געזאגט ניין ניין איך גיי עס מסדר זיין, איך האב נישט מורא, האב געשטעלט א 318, די כוונה איז שוין געווען לכתחילה איך גיי עס איבערדרייען 402, אבער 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 די ווען ווען די עולם וועט זיך בעטן ביי מיר רחמים דעמאלטס וועל איך עס דרייען איבערדרייען 402, און אזוי האב איך פארדינט אז די אלע קללות איז איבערגעדרייט געווארן אויף ברכות עד בלי די. לדידן גמור, די מעשה איז געווען מוצאי ראש השנה. וואס איז די וואס איז די מוסר השכל? פונקט ווי דער אוטובוס ווען ער קומט אן מיט א 402 וואלט געווען כעס מיט טענות מיט צעקות, נאר ווייל ער איז געקומען מיט א 318 האט מען פארשטאנען צום סוף אז אלץ איז געווען לטובה ולברכה בתחילה. יא, אזוי דרייט דא א מענטש דרייט זיך ארום אויף די וועלט און מלא טענות, ער דרייט זיך ארום מיט טענות. אל איי די אייבערשטער מאכט מיט דיר אזויפיל חסדים, ער דרייט זיך און מאכט דו זעסט די חסדים וואס די אייבערשטער מאכט מיט דיר, ניין ער דרייט זיך מיט טענות, איז מה עשה הקדוש ברוך הוא, גיט אים א בייט דעם שילד. מיט אויף א 318 גיט אים א באלד א בייט אויף עפעס א מציאות וואס איז נישט קיין גוטע מציאות השם ישמרינו, גיט אים א דריי אויף א אנדערע מציאות, אויף א אנדערע מציאות וואס מען דארף רחמים, פארוואס? ווייל דעמאלטס וועט ער זיך ער וועט שוין מכיר זיין, אנהייבן צו בעטן, בעטן און בעטן, וועט ער שוין אנהייבן צו דאנקען, ער וועט שוין וויסן וואס איז א 402 ער געשטאנען. יא יא, איז זאלסטו וויסן למעשה איז ביי דיר ארויסגעקומען א 402, נאר היות אז דו האסט טענות וועגן דעם האט מען געדארפט בייטן אויף א אנדערע מציאות אויף א 318, ווייל דו דרייסט זיך ארום מיט טענות וועגן דעם האט מען עס געדארפט בייטן אויף א 318, ווייל למעשה האט דער רבוש"ע דיר ארויסגעשיקט א 402, איז ממילא וואס דארפסטו זיך קויפן אזעלכע אז מען זאל משנה זיין סדרי בראשית וועגן דיר אויס 318, איז הייב אן און אנהייב צו דאנקען און בענטשן און נישט שעלטן און נישט טענות. ווייל פון עסטו זעהן אז פון אנהייב עסטו פון אנהייב זעהן נאר 402 מידיו של הגומל חסדים טובים לעמו ישראל, איז דען נישט בעסער אז פון אנהייב אן עס אנערקענען איידער מען דארף משנה זיין סדרי בראשית? אבער אגב, אגב איך מיין דא נאך עפעס א לימוד, אז די חברה מיינע די עסקנים זאלן ארויף גיין צו אים אין קאנעמאן און געבעטן האב רחמנות גיב א קוק, גיב א קוק וואס דא טוט זיך, און ער האט געביטן אויף א 402 פון 318 זענען זיכער זיי. זיי א חברה מאן, גיב א קוק ס'איז מיין עסקנות, דו ווייסט נישט פון אנהייב אן איז שוין געווען א 402, נישט אין די נארישקייטן, ס'איז פון אנהייב אן, אלץ פון אייבערשטן. אזוי קוקט עס אויס אז אלץ איז שוין מתוכנן פון אויבן, אוודאי די מענטשן קריגן שכר וואס ער איז זיך משתדל אויף צו העלפן, אבער אלץ איז מתוכנן פון אויבן.